diloré báñgi de tolla. Maincór diloré hoictó diya bicí bura sis. Maincór dilor hotá dure rakó. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar, uggwá bodkar maiyafua, faheca maiyafua, futfator maiyafua, e maiyafua wáiye uggwá kuñiroré rastar mazé aiyédde kuñire faní hái nofarí, ziloré nelaiyóre domedde thaimot, e maiyafua wáiye fatkattún endilla nizor nummaloré di, nummal loiyóre fatkattún faní loi bizai, sibi sibi uggwá kuttua kuñiroré hábai de yíanor zoriya Allahu Rabbul Alamin e maiyafua íbar gunáre maf gorí dibo. Ar uggwá maiyafua tahajjud foitto, endilla ecerak foitto, salatud duha foitto, salatut tosbih foitto, Romzan Corifor ruzaré rakíto, nizor focomor etaatore goitto. E maiyafua íbaye íbar dutoré uggwá bilaiye hobbar háiye de tolla bóli, e bilaire bañdí di, hána nodi, faní nodi mari féille, Allahu Rabbul Alamin uggwá bilaire toziya diye de, hoctó diye de, duk diye de, yíanor zoriya e maiyafua íbaye zodi tahajjud foilleyó, sodka goilleyó, endilla nafel ebadot goilleyó, nizor focomor etaat goilleyó, Allahu Rabbul Alamin uggwá bilaire duk donor zoriya jahannamot diya. Tóile sadaron uggwá kuñiroré ekká gorí rahám goijjé de yíanor zoriya jonnot diye, uggwá bilaire hoctó diye de yíanor zoriya jahannamot diye. Aññí edde uwán ekká báfi sai, aññí edde uwáne zodi musolmanoré hoctó didde óile keén óibo yá? Musolmanoré hoctó didde óile keén óibo? Aññí edde uwáne musolmanoré, házar házar musolmanoré hoctó dir. Cék Mahuaja Masum rahmatullahi alai nizor moktubatot lekédde, ze honó musolmanor morotfua maiyafua ar uggwá musolman báiyoré zodi kúci goijjé de óile, Allahu Rabbul Alamin ar uggwá musolman báiyoré kúci goijjé de yíanor zagat Allahu Rabbul Alamin uggwá firista foida gorí bóle, kiyamot aiyé foijjonto firista íbaye bála amol goríbo, firista íbar bála amolor suwab manúic íbar dilor amalnamar mazé lekí dibo, alhamdulillah. Ar uggwá musolman báiyoré kúci gorá ekká ekká suwab né bicí suwab? Cék Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alai, dhoóñr boro muhaddes, boro buzurgo, maldar accíl. Uggwá manúic aiyé hoódde, "Huzur, añáttu 700 tiañ lager, maincé fadde añáttu bicí corom lar, añáre 700 tiañ zodi hádiya dódde óile, aññí manúiccár hozzagánoré fuzi fariyum." Ettunot Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alai íbaye ceri lekíyore ó gudamor házena asé de íbar hañsé de beçá, íbare 7000 goi tiañ. Zibá niki hísabor zimmadar asé, komandar bendare mu. Íbaye hoódde, "Ki loi ailá?" Hoódde, "Añáttun 700 tiañ lager." Aññí Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alaire hoiyí, íbaye onor hañsé ceri de beçáiya, eçe sádde 7000. Hodún? 7000. Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alair hañsé seere zibá accíl íba aiccé, óito fare huzurottu uggwá sifir búl ói giyé de óibo. Huzur, manúic íbattu lagedde bóle 700, one tar no fode falla 7000 leikkó. Ettunor mazé Abdullah ibne Mubarek rahmatullahi alair ki hoór só? Cerikkán, ceri aní zettót diyé, hañtore hári di 14 banai di diyé. Ettunor mazé íbaye zai, ubare 14,000 tiañ di duñrai diyé goi. Lasottún aññí fusár gorídde, "Huzur, yián ki mamela? Manúicottú lagedde 700, one 7000 hoilá, aññí zettót mazé yián onoré hoitó ailam, 14,000 ká banai dilam?" Ettunor mazé Abdullah ibne Mubarek rahmatullahi alai formadde, "Aññí íbare 14,000 diyé de kiyólla hoi faro né? Manúic íbattún lagedde 700, añáttu 700 maiggi, aññí 700 diyé de óile íbattún eddúr kúci no no laibo. Zeddur kúci báiye zodi 7000 faiye de óile kúci óibo. Kiyá? Gumanor baáre ekkán ciz faiye de óile kúci ki lage? Bec lage. Tuñí zettót 7000 nam dóri fúnai diyó, íbattún gumanot ói giyói de, ekin ói giyói de ki 7000 faibo. Ehón manúic íbare alok bábe ekkán kúci goitté añáttu ekkán ciz diya forer, yián óilde 14,000. Añí musolman báiyorre kúci goríbolla bóli sátoré 14 banai di diya. Tóile musolman báiyoré kúci goillé ekka ekka suwab né beci suwab? Añára ate hasor manúic ókkolóre hoctó di, endilla gibot gorí, sutiya hotá hoi, báiye báiyor dormiyanot, maa zíyor dormiyanot, maa fuar dormiyanot, bái boinaindor dormiyanot, noiya hotá, sutiya hotá, giboti hotá, nattafikoti hotá ókkol hoi, añára síra gorí féli. Kintu jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ze manúic niki manúic ókkolóre ezzon arezzon loi síra gorí de, manúic ín awwale morrar mazé jonnotor mazé no zaibo. Añára sai, sádaron uggúa bilai, sádaron uggúa bilairé toujiya diyé de yiánor bodolar mazé házar házar ebadot gorí, tahajjud fori, endilla ecerak fori, nizor hócomor etaat gorí, iín beggún gorónor foriyó maiyafua íbattún jahannamot zagói foijjé. E hottó nuwaz uddá no fori uggúa kuñuror ekeram gorí, hédmot gorí jonnotot giyé goi. Uggúa Allar mohólukor bútottu hodún mohóluk. Ekkán wakiya kitabot lekédde, uggúa manúic Hozorot Khuwaja Baki Billah rahmatullahi alaihi. Khuwaja Baki Billah ibáye uzu banar nizor bibiré faní dháli dito hoiyé. Bibiré ki dháli dito hoiyé de? Faní. Faní zettót dháli dito hoiyé, faní dhálar mazé ekká gorí deri óiye, ibáye beçiré kúb dhaitté. Dañdi baádi óre nuwaz foraito zar. Ibáye imamoti goittó. Étunot ibá abbar nuwaz foraito duarot foóñiccé de thaimot, ibár dilor mazé aiyér de, ah, aññí nuwaz kobul óibo niya, aññí góror mazé añár bibiré naraz gorí, ó hazor fiçiyoré endilla dhañtiyoré ze zeçái railám. Eén hoói ibá abbar hoçé de aiccé, górot de aiccé. Górot de aiyóre ibá nizor bibiré hoódde, aññí toré endilla ze zeçái de guccá óis falla maf gorí dis. Nizor bibi zettór mazé abbar hás muke maitté, abbar zaiyoré nomásore foijjé goi. Abbar zai kiyóre foijjé goi? Nomásore zai foijjé goi. Añára nizor bibi aindóre sádaran sádaran sizor zoriya cáittana uddá báñgi félir. Báñgi félir né no félir? Baiyum báttana no banai félir de. Ekkán wakiya. Manúic uggúa bóle hóiror górot zai baiyum báttu háiye. Hóiror górot zai ki háiye de? Baiyum báttu. Ibáttun kúb moza laiggé baiyum bátta, mogor nammán monot nái. Nammán ki nái? Monot nái. Górot ai hoódde, "Oçi, tor bouré tháiye de ín gossái." Ibáye hoódde ki, "Moris furane banai diyé dó." Hoódde, "Ín noó beçi." Endilla eén goitté goitté manúic ibá hóraf manúic. Beçiré fiçai cúru. Kiyá añára kuráiye zodi uçána táikke de óile beçi endilla cáittana báñgi félir de no nái? Kuráiye uçána táikke de óile beçiré engori firir de óile, añáttu kurár fuñdar mazé hoóñt diya no foittó? Diya foittó no foittó? Yíanolla beçi endilla firir. Maiyafua zibá asé íba insán. Íba ki? Insán. E manúic íba nizor bibiré no fiçi, eén ekkán kosúri goijjíl, ze kosúri gánor zoriya nizor beçiré hámaha mara foré. Íbaye hoódde, aksor Allar bondi, kosúri noóibo ki, eén hoiyóre maf gorí diyé. Manúic íba zettót entekal formaiye, manúic ókkole hoódde, Ó bái, tuáñr sombonde Allaye ki mamela goilló? Allahu Rabbul Alamin añár sáte ki mamela goijjé hoi faro né? Añí uggwá Allar muhlukor bútottún uggwá muhlukore Allar bondi hoi zettót maf gorí di, Allahu Rabbul Alamine hoódde, tuñí zedún duniyar mazé kosúri goríba gorí goi, Uhudor far fán kosúri goillé yó, tuñí añár bonda, añí tuáñre yó maf gorí dilam. Tóile beçiyain de kosúri goillé maf gorí diya foribó né no foribó? Ibá ye filai cúru. Manúic uggwá ye añí hoódde óiya, uçá ki no ki hoiyó no faros, beçi uggwáre baijjaite baijjaite bayom batta banai fela foré né. E tunor mazé hoódde óiya, iín eri magedde. Ki magedde bóle? Iín. Tóile añára bayom batta banai no banai? Nizor bibi ain de kosúri goijjé, e kosúri zodi añí maf gorí di de óile, Allahu Rabbul Alamine formadde, "Ó banda, tui añár bondir kosúrire maf gorí diyós. Tui muhluk ói muhlukor kosúri zodi maf gorí di faijjós de óile, añí Allah raham, añí Allah rahamotor bandal, añí hale koiba deka tui muhlukor gunáre maf gorí di no faittom." Etolla añárattún endilla manúic ókkolor kosúrire maf gorí diya foribó. Nizor dengóijja bangóijjar kosúrire maf gorí diya foribó. Nizor bái boinendor egana guccír kosúrire ki diya foribó? Maf gorí diya foribó. Zodi maf gorí diye de óile Allahu Rabbul Alamin háliya kiyamotor maçot añár gunáre ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Endilla maiyafuaindóre baf Adomor baáñtir cóitan loiyóre foida goijjé. Matáttu yó no olo, théngottu yó no olo. Ki yó no olo? Matáttu, théngottu loiyóre yó foida gorí faittó. Matáttu ekkán gusso loi foida gorí faittó, no faittó? Faittó, no olo. Muhakkikin hozorate formar, Allaye matáttun gusso no loiyóre maiyafuaindóre foida no goré de. Gusso no lo mani baf Adomor cóitanottu foida goijjé. Saitó Allaye matáttu loi foida gorí faittó. Yíanottún icára óilde tuáñra maiyafuaindóre ador goitté goitté matát no bogoraiba. Théngottu no lode yián bútore bicara tuáñra maiyafuaindóre engoríyore endilla beizzoti behurmoti gorí théngor tole yó no rakíba. Cóitanottún loi Allahu Rabbul Alamin yián buzadde, tuáñrattún maiyafuaindóre ador muhabbot gorí kolbor bútore zaga di raká foribó. Etolla añárattún ar uggwá báiyore hoctó diya, sádaron uggwá Allar muhluk, ibáre ek muhaddes ibáttun fusár gorédde, "Huzur, one duniyaittún giyói, onor sáme Allaye ki mamela goijjé?" Hoódde, "Añáre Allaye maf gorí diyé." Ubaye hoódde, "Allaye maf gorí no dibo né? One 60-70 bosór Buhári foraiyó, Muslim foraiyó, hádisor kitab foraiyó, tofsiror kitab foraiyó." Ibaye hoódde, "Inor zoriya añáre maf gorí no de. Añí kitab lekídde thaimot, etunot añí holomor mazé cíyai búrai, endilla cíyai daotor mazé holom búrai. Etunot uggwá masi ai holomor uore boiyóre cíyai hár. Añí Allar muhluk ibáttun búk laiggé en hoi. Añí ibár ehón zodi holom loidde óile ibáye hoctó óibo en hoi. Ibár fet bóri fán etún foijjonto añí intezar gorí aiccílum. Hóde masi zettót uri giyé goi, añí leká cúru goijjí. E añí uggwá Allar muhlukor sádaron uggwá masire tui endilla ki goijjós de, ibár hoctóre hoctó buli buijjós de, yíanor zoriya añí Allahu Rabbul Alamin tor tamam tor gunáre maf gorí dilám." Cúdu uggwá masir ki goijjé de? Bái mere muhtarom buzurgo dusto, añí uddúa mone ken musolman ókkolore hoctó dir, musolman ókkolore endilla ki duk dir. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, "خاب وخسر من لم يجعل الله في قلبه رحمة للبشر." Ó manúic nuksan óiye, ó manúic hósara nuksaniyotot, halakiyotot, ze maincór kolobot Allahu Rabbul Alamin ar uggwá insánor ador muhábbot íbar kolbot no de. Oinno insánor kolbot mazé, oinno insánor ador muhábbot ze maincór kolbot nái. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic íba nuksan, hálakiyotot. Etolla aññí edde onottún arek báiyor muhábbot, arek báiyor kodor yián aññí edde onor dilor mazé táka foribó. Sáhabaye keram ókkole ar ezzonor izzotoré keéngorí kéyal goittó? Eddin na jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot uggwá sáhabi ókkol boi, endilla hotábattára dini cíkka cíkki gorédde thaimot ek sáhabittún hádos bair óiye. E hádosor gondó zettót faiyé, Hozorot Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhu formadde, "Ya Rosulallah, añára hono yiántu ekká gorí uçíyoré uzu banaitó zai fariyum né?" En hoiyóre sáhabaye keram zedún accíl beggún uzu banaitó giyé. Aññí edde one kéyal gorí sai, zodi uzu banaitó zibáye hádos goijjé íbattú za foittó bóli íbattú ocómmani ówa foittó. E ocómmani yiánoré dur gorí, zedún sáhabaye keram ókkol accíl beggún fúañti uzu banaibálla giyé, ubattún ocómmani ówa no foré, kúciye kúciye aái táki faijjé. Sáhabaye keram ókkole ar ezzonor beizzotire, ar ezzonor ocómmanire en kéyal goittó. Hozorot Hasem Asem rahmatullahi alai, dhoóñr boro muhaddes, ibá gom manúic accíl, ibár lokob náfang hoi boi giyói, cúde ekkán cizor zoriya. Allama Rofik sáb rahmatullahi alai, Izahul Mishkator corár mazé e hotágan leikké, íbar hañsé bóle uggwá maiyafua fotowa fusar goríbolla aiccé. Fotowa fusar goitté de aiccé de thaimot maiyafua uwáttun hádos óiye. Boiyar haitté. Morot fuainde boiyar haronnan, hádos honnan yián corom. Maiyafuaindóttun aró hom. Maiyafuainde bicí corma. E cormaibo bóli, e Hatem Asem rahmatullahi alai, maiyafua íbar muúntun hotáre dhoóñr gorí hoóbar, aññí nofúnir, háñ laké fiáñçare din oddó fúnir. Fúnonor baade yó maiyafuaye cormaibo dé tolla, aññí náfang, náfang zodi íbaye tháar fát dóile, hoóde aññí de yór mazé ham goijjí de íba de tháar no fát óile. Ki goijjí de íba? Hádos goijjí de íba, íbaye tó no fúne, maiyafuar dilor mazé ar ocánti uán táibo né? No táibo. E maiyafua íba duniyair mazé zeto din foijjonto háyate accíl, Hatem Asem rahmatullahi alai fúnonor baade yó duniyair mazé ham sára no fúnonor dór gorí zibon zabor goijjí. Tóile arezzonor izzot, arezzonor húrmot, engorí lehaz goijjí. Aññí edde one arezzonor izzot, arezzonor húrmot, yiánoré zodi honó zagat lot fai dóile, hawaye endilla miçar hoilla faiye fán, bilaye undur lot faiye fán. Yiánoré sóitto zan gorí feli. Musolman ói dibattún alek musolmanor izzotoré rokká gorá foribó. Ek musolmane hoctho faiyé dé óile sára duniyair musolman zin asé inottún tontona foribó, zontona foribó. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ek musolman arek musolman loi hondilla hoi faronne ek gat dóilla. Keén ek gat dóilla? Manúic uggwár zodi átor mazé uggwá keñça foijjé dé óile, yáto ba théngot keñça foijjé dé óile, matá óite, sina óite, gaa óite, agagura tontonani, zonzonani, e ocánti yiánoré buk goré. Ze honó zagar musolman zodi hoctho faiyé dé óile, duk faiyé dé óile, ze zagar musolman óibo, musolman zodi óiye dé óile, arek musolman báiyottún e musolmanor kúcire nizor kúci, musolmanor endilla nakúcire nizor nakúci bóli mone gorá foribó. Bái mere muhtarom buzurgo dustó, ehón Filistinor zagat házar házar manúic ókkol baf mari féille, maa mari féille, bái mari féille, nize uggwá fua asé, femilir bútore honikka nái, endilla beça mori giyói, báiyain mori giyói, baf maa mori giyói, uggwá maiyafua asé. Ar kessú uggwá mai gura manúic ódde nai, teng háitta háitta ekzon asé de, ibar dabe cód goríbolla honó musolman nai. E harone endilla añárar Mondu Busidongor tonor mazé, goto hailla foru Hairfarar mazé, ek góror mazé, ekku bati fañszon manúic mari félaiye. Uggwá gura fua teng siri giyói, ibar uggwá paracetamol ani hábaibolla bái nai, bondú nai. E halot ín musolmanottún aiccé, ínarar ocántire zodi aññí ódde one kemor mazé sim karottún boi boi, endilla nera tái fora táki farir bóli, itarar ocántire aññí ódde one ocánti yián no ani dóile, itarar dukore añárar duk bóli no buzí dóile, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, tui háñti musolman no. Musolman hoite nizor ocánti ar zonor ocánti. Buzurgane din ókkole formadde, musolman hoóde íba, zodi honó musolman loi dusti gorí no faros dóile tui ducmoni no goijjó. Ki hoiyé de? Dusti gorí zodi no faro dóile ki no goríba? Ducmoni no goríba. Honó musolmanor bálai zodi gorí no faro dóile musolman íbar burai no goríba. Bálai gorí no faro, ek durot táiba, abbar burai no goríba. Honó musolmane zodi tarif gorí no faro, bodnam no goríba. Ki no goríba? Bodnam no goríba. Etolla Allahu Rabbul Alamin more ar onorare za hoiyí mozin soli, Allar loi tokorrub hásil goríbolla cáttan ciz sóiyi. Ek lomborot adob, dui lomboror mazé elmo nafe, tin lomborot amole sale, sair lomborot ki hekmot, fañs lomborot zuhud, só lomboror mazé enamot ilallah, hát lomboror mazé tokorrub ilallah. Yárfore Suratul Asrot Allahu Rabbul Alamin tamam manúic hálak en hoiyé. Kintu sairgán sefat ola manúic, ze maincór bútore sairgán sefat táibo, manúic íba hálakiyotot noó. Ek lomboror mazé íba uwá manúic, zibá iman ainné. Ar dui lomborot amole suale goijjé. Tin lomborot bála hamor hukum. Sair lomboror mazé bura hamottú ruka. Manúic ókkol jahannamottún basi jonnotot zaibolla bóli cúde bála ham goille noóibo. Bála hamor hukum, bura hamottú ruka fúañti táka foribó. E Kuran Córifor ayat ínottún buzá zar, Allahu Rabbul Izzote more ar onorare e Kuran hádis mozin soli, endilla duniyaittún amol gorí jonnotor soru saman, jonnotor endilla sazu saman duniyaittún toiyar gorí zaibolla toufik ata formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وما علينا إلا البلاغ. Añára tinbar istigfar, tinbar durud corif fori. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدنا ولأساتذتنا ولأحبابنا ولخالنا ولخالاتنا ولجدنا ولجداتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا مجيب الدعوات. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعينا باكيا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وظلم الظالمين. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Halik, ya Malik, ya Razik, ya Hannan, ya Mannan, ya Dayyan. Allah, tor rahmator acále Allah, tor dorbarot át tuillí Allah. Allah, tui añárar somosto gunar hótare maf ar saf gorí de Allah. Allah, zani goijjí, no zani goijjí, añdárot goijjí, forot goijjí Allah. Ya Allah, háte goijjí, kolobe goijjí, demage goijjí Allah, zedún guná ókkol goijjí Allah. Ya Allah, tamam gunáttun tottún maf sair Allah. Ya Allah, tui añárar tamam gunáre maf ar saf gorí de Allah. خذ بلطفك يا إلهي من له زاد قليل، مخلصا بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم، إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل. طال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا تعد، فاعف عني كل ذنب فاصفح الصفح الجميل. إله العالمين، اے بے نیاز، دین دنیا میں ہمارے کارساز۔ تو ہی معبود اور تو ہی مقصود ہو، تیرے ہی ہاتھوں میں ہر وجود ہو۔ تیرے در پر ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو۔ ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ مانگنے کو بھی ہمیں فرما دیا، مانگنے کا ڈھنگ بھی بتلا دیا۔ Ai Rabbul Alamin, Allah, tor dorbarot hát tuillí Allah. Allah, tui añárar tamam guná hátare maf ar saf gorí de Allah. Ya Allah, tui añárar murubbi ókkolor gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, tui añárar ustad ókkolor gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, zedún ustad duniyaittún giyé goi, Allah, tui tarár kobororé rawdatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, zedún ustad duniyar maze hayate asé Allah, tarár hayatot, sehétot, amolot, elomor mazé kúb beci borkot nosib gorí do Allah. رب ارحمهما كما ربياني. Allah, añárar bafmaye Allah, añárare córo táite zeéngorí ador doya muhábbot goijjíl Allah, añárar bafma koborot foóñiccé goi de, añárar bafmare koboror mazé zeéngorí ador doya goríc Allah. Allah, tui añárar bafmar gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, tui añárar bafmare Allah rahám goríc Allah. Ya Allah, hás gorí mui gunágaror bafma dini zon kobor baci giyé Allah. Ya Allah, tui añárar bafmar koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Ya Allah, zedún manúic koboror mazé asé Allah, tamam kobor baci ókkolor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, koboror mazé kessúr dada asé, kessúr fua asé, Allah, kessúr nana asé, kessúr adoror sontan fuain asé, Allah, bái boin asé, Allah. Ya Allah, tui añárar bafmar koborore, bái boinaindor koborore, dada dadi, nana nani, Allah, gana gusti, aijja faijja, tamam musolmanor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Ó Moula Korim, Rahmanur Rohim, hás gorí sáhebe dawot Allah, Nur Hasan bái Allah, wazor mahfil lan ze niyote goijjé Allah. Ó Allah, íbar agor háliya zibá accíl íba koborot giyé goi. Ó Allah, gura gura masum bacca ókkol koborot asé Allah. Ó Allah, e wazor mojlisor bodoulote Allah, íbar bafma, gana gusti, bibi Allah, zedún asé beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, íbar nosolottún háfeze Kuran, aleme Robbani Hokkani bair gorí de Allah. Ya Allah, íbar nosolottún aleme Robbani Hokkani bair gorí de Allah. Ó Allah, Nur Hasan báiye ze niyote waz fora gán de Allah, Nur Hasan báiyor jayez mokasode hasanare bil gaibottún fura gorí de Allah. یا رب تو کریمی، رسول تو کریم، صد شکر که هستیم میان دو کریم. Ó Moula Korim, Rahmanur Rohim Allah, ya Allah, zedún manúic Allah koithánar mazé Allah asé Allah, tarár koidore Allah koithánattún raháyi gorí de Allah. Ya Allah, zedún mahól ókkol Allah dordor zer obostát asé Allah, tarare Allah zoldi Allah, zoldittú zoldi Allah reháyi hálasi gorí de Allah. Ya Allah, zedún manúic Allah, manúic ókkol biyaram loi duk fadde asé Allah, Allah, tui tarár biyaramore zoldittún zoldi cefaye ajela kamela daima mustamirra nosib gorí de Allah. Ó Allah, añárar hálua iyal bibi baiccár bútottún zedún Allah bibi baicca fuain suain Allah biyaramor mazé mubtala asé Allah. Ó Allah, tui tarár gunáre maf gorí de Allah, tarár biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, tui Allah, añárar Arkanor zominor musolman ókkol Allah hoctó fadde Allah, báiye mori giyé goi, boine mori giyé goi, ekla guccí beggún mori giyé goi Allah, uggwá gura fua. Allah, firi firi dá de fua íbar át théng siri giyé goi. Onikka dhaktar hala loi zai Allah, onikka sasita gorí Allah. Allah, fuattún tirac faní zodi lage dóile, fanír tirac lage dóile, fanír tiracre buzaibolla onikka. Allah, tui añárar Arkanor zominor musolman ókkolore hefazot gor Allah. Allah, Arkanor musolman kessú doijjat furai zargoi, kessú bare bare furai zargoi, kessú fote fote furai zargoi Allah. Ya Allah, tui añárar Arkanor musolmanore Allah rahmotor nozor loi Allah sa Allah. Ó Moula Korim Rahmanur Rohim, atailla boriyo fula zadde tella bottun. Allah, añára enken óigilam boi, enken boro óigilam boi Allah. Allah, Arkanor zominottún Mog faraile uri farer. Allah, musolman faraile bek dedde lole Allah. Allah, gotá aile Allah, hodún musolmanor gura gura masum bacca. Allah, forda loci ma boin ókkol kafer mucrik ókkolor zulumore bordac gorí no fari, doijjattún aizar gorí. Allah, tella fottún dóriyore Allah, abbar bek di borkat Allah, zulumor mazé borkat di. Allah, ebe bóle tor dillan for Allah, hoto córo loi bóle Allah. Ó Moula Korim Rahmanur Rohim, ar hotodin foijjonto Allah e ocanti e perecanor mazé tui añárare rakibi Allah? Ó Allah, añára tor naformani goijjí re Allah, tore Allah dhakir de no né Allah. Ó Allah, tui rahám gorí, korom gorí, doya gorí. Ó Allah, tui añárare Arkanor zobinor doulotottún maharum no goris Allah. Ya Allah, tui añárare añárar hók loiyóre Arkanor zobinot zaiyóre Allah, oinno zati zeéngorí cúk cántir sáte zibon zabon gorér, añárare eéngorí zaiyóre cúk cántir sáte zibon zabon goríbar toufik dan goris Allah. Ó Allah, kessú fotót mori zargói, kessú Allah, ziyólhánattún súrai diyó hoiyóre Allah, bilaittún súraiyóre bagor galot der Allah. Ó Moula Korim Rahmanur Rohim, súribar thaim aiccé de ítarare súrai di Allah, bair gorí di, ítara eçe táile de Allah, moutor fotót no zaibo, halakiyotot no zaibo, en hoi kafer mucrik ókkole ducmoni gorí Allah, tarare Allah, bagor mukot Allah, théli der de no né Allah. Ó Moula Korim Rahmanur Rohim, ó Allah, tui enken bordac goros, enken sai táki faros Allah. Ó Allah, tui rahám gorí, korom gorí, añárar Arkanor musolmanore zulumottún Allah, tui Allah hótai lo Allah. Ó Allah, ar hotodin foijjonto e zulumot táibo? E maa boinain ókkol, musolmanor Allah, morot fuain ókkol, raite aile Allah, dinot óile, raitot óile, 24 gónta, 24 gónta hontún, hoikkattún, hon átiyar ai har foran zagói hon zane. En hoi feçor mazé bát nai, sogor mazé gúm nai Allah. Ó Allah, tui añárar Arkanor zobinor musolman ókkolore Allah, tor rahámotor nozor ekka asé na Allah. Ó Moula Korim Rahmanur Rohim, Allah, tui tor ducmon ókkolore enken bol dos, enken bol dos Allah. Hoddin age Allah, Filistinor mazé Allah, ekku fuare 600 foijjonto manúic, 400, 210 zon foijjonto entekal ói giyé, cóhid ói giyé Allah. Ar 400 foijjonto Allah gairot rifuzir kempot mariyóre Allah, tor ducmon ókkole, tor ducmon, tor nobir ducmon, Islam dormor ducmon Allah. Allah, ítara engorí berahamir sáte kempot mari Allah. Ó Allah, musolman ókkolore nisto nabud gorí félai de Allah, tui ekka rahám gorí Allah, Filistinor musolmanore Allah zulumottún basai lo Allah. Ya Allah, berhá baicce ya Allah. Ó Allah, Baitullare báñgi aicce de, tottún fóuj de feçá no foré, tottún machine gun rifle de feçá no foré Allah. Ó Allah, cóñço cóñço hodún faikor wosila loi Allah, tui hefazot gorí faijjós de Húda. Ó Allah, tui Allar Filistin Arkanor zobin, zedún zagar mazé musolman ókkolor nijjaton soler Allah, tui tarare Allah, tarare zulumottún Allah basai lo Allah. Ya Moula Korim Rahmanur Rohim. Ó Allah, yar mazé zedún bái boinain de át tulle Allah, fottí zonor sogira, kobira, cirik, bedat, hurafat Allah, tamam gunare maf gorí de Allah. Zedún fordanocin ókkole Allah, fordar badar mazé tákiyóre Allah át tulle, ó Allah, tui tarar nosolottún háfeze Kuran, aleme Rabbani, hókkani bair gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar fuain suaindor zehen háfezare kúla gorí de Allah. Ó Allah, tui añárar forinna fuaindor ókkolor zehen háfezare kúla gorí de Allah. Ó Allah, hefzohánar fuaindore Allah, háfeze Kuran Allah, cóbina funaiyóre bair óibolla toufik dan goris Allah. Ó Allah, forinna fuain ókkolore Allah, tofsir feka Allah, inore foriyóre, Doura Córifore foriyóre Allah, bair óibar Allah, toufik dan goris Allah. Ya Allah, tui añárar zagiror gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, ze zagir ókkole nizor fuaindore no di, nizor adoror fuzi háñder de no di, ó Allah, tor zagir boddaibo en hoi, e hottor hána zodi mo gom óiye de óile tin otto sair otto gorí diye de Allah. E zagiror bodola añára di no fariyum, tui añárar zagir ókkolor bodola de fel Allah. Ó Allah, zedún maincé zagir rakí Allah, modorasare help goijjé, modot goijjé Allah. Ó Allah, tui tarare din ar duniyar dunu jahanor mazé Allah modot saájjo goris Allah. Ya Allah, e mojlis san kaim óibolla zedún báiyain de hañçi buçi kucíc goijjé Allah, fottí zonor kucícore bekar no goris Allah. Hás gorí Nur Hasan báiyore Allah, fañs otto nomaz foriya banai de Allah. E mojlisor usila loi ibar górwalare Allah, fañs otto nomaz foriya banai de Allah. Ó Allah, añárar malda baic ókkolore fañs sam foriya banai de Allah. Ó Allah, tor hañsé ahíri foriyat. Ó Allah, moutor agottún cóitanor duhattún basai, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah forai. Allah, hátima bil háir formaic Allah.